ဘုရား။ ယနေ့ယခု ဘုရားဒါယက ဦးချမ်းစည်ဟိန်း ဘုရားဒါယိကာမ ဒေါ်မြတ်စုမွန် မိသားစုများ၏ နေအိမ်၌ တစ်လောကလုံးတွင် အမြတ်ဆုံးဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား ဗုဒ္ဓါភិသေက နေဃာစာတင်ပွဲ ဆင်ယင်ကျင်းပပြုလုပ်ခြင်းနှင့် ကြွရောက်လာကြကုန်သော သံဃာတော်ရှင်သူမြတ်တို့အား ဆွမ်းအစရှိသည်တို့ကို လှူဒါန်းကြတဲ့ အားလုံးသော အလှူရှင်လှူမများနှင့် ပရိတ်တရားနာယူကြမယ့် လူပရိသတ် နတ်ပရိသတ်များ ယနေ့ဒီချိန်မှစ၍ ကျက်သရေမင်္ဂလာအဖြာဖြာတို့နှင့် ပြည့်စုံအောင် မင်္ဂလာသုတ် ပရိတ်တရားတော်များ ဘုရားဒါယက ဦးချမ်းစည်ဟိန်း ဘုရားဒါယိကာမ ဒေါ်မြတ်စုမွန် မိသားစုများ၏ နေအိမ်၌ တစ်လောကလုံးတွင် အမြတ်ဆုံးဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား ဗုဒ္ဓါភិသေက နေဃာစာတင်ပွဲ ဆင်ယင်ကျင်းပပြုလုပ်ခြင်းနှင့် ကြွရောက်လာကြကုန်သော သံဃာတော်အရှင်သူမြတ်တို့အား ဆွမ်းအစရှိသည်တို့ကို လှူဒါန်းကြတဲ့ အလှူရှင်လှူမများနှင့်တကွ ပရိတ်တရားနာယူကြမယ့် လူပရိသတ် နတ်ပရိသတ်များ ယနေ့ဒီချိန်မှစ၍ အန္တရာယ်ကင်းအောင် ကျန်းမာအောင် ချမ်းသာအောင် လုပ်သမျှ ကိုင်သမျှ ကြံသမျှ စီသမျှ အစစအရာရာ အဆင်ပြေအောင် မေတ္တာသုတ် ပရိတ်တရားတော်များ ဘုရားဂုဏ် တရားဂုဏ် သံဃာဂုဏ် ခြံရံလျက် ယန္တုနိមិတ္တံ သုံးခါရာ ဘဝတု သဗ္ဗမင်္ဂလံ သုံးခါရာတို့ကို မေတ္တာရှေ့ထား၍ ရွတ်ဖတ်ပေးသနားတော်မူကြပါဘုရား။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Jayamaṅgalaṃ dvādasahi cetiyaṃ suddhadevakā, suddhānaṃ adhigacchanti dhātuṃ disaṃmaṅgalaṃ. Cintitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahithatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantā dhatiyā abhikkantavantā kevalakkammaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantamabhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gārayhā esabhāsi: Bhū devamanussassa maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasacchāna dassanaṃ, Nibbānabhisikariyāssa etam maṅgalamuttamaṃ. Buddhaṃ lokasmiṃ saccaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiyantanaṃ, yañci devānuyuñjanto taththī devamatanti. Dukkhā duppaṭidukkho ca pāpaṃ kiñci na passanti, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yattha jātaṃ parāpetamyañca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā hontu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye vā mahantā, majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā, ye vā dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbasattā hontu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci, yathā parighātaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, māyusaṃ ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, yaṃ vajjanti tatthaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, Pāpaggahodukkhipenaṃ akkantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dukkhipenaṃ akkantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dukkhipenaṃ akkantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te.